Il était un petit navire, il était un petit navire qui n'avait jamais navigué, qui n'avait jamais navigué. Ohé, ohé. Ça. Prudence, prudence, patience, patience, silence, silence. Allez à la pêche, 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 allez à la pêche, pêche, pêche. Combien de poissons pêcherons-nous? Combien de poissons mangerons-nous? 5, 4, 3, 2, 1, je sors. Prudence, prudence, patience. J'ai rêvé que tous mes amis étaient venus voir le spectacle que Charlie et moi, on avait inventé. Il était une fois une madame qui s'appelait Madame Fais-pas-ci, fais-pas-ça. Madame Fais-pas-ci, fais-pas-ça n'était jamais de bonne humeur. Elle n'avait jamais ri de toute sa vie. Madame Fais-pas-ci, fais-pas-ça n'aimait pas grand-chose, sauf faire des châteaux de cartes. Dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, tous les jours de la semaine, Madame Fais-pas-ci, fais-pas-ça était concentrée à faire des châteaux de cartes. Son rêve était de faire un château aussi haut que le ciel. Ding dong! De temps en temps, Madame Fais-pas-ci, fais-pas-ça gardait Titon, son petit voisin, pour se faire un peu d'argent et s'acheter d'autres cartes. Ding dong! C'est toi, mon as de pique! Rentre! Je m'en viens me faire garder. Assieds-toi sur la chaise là, puis bouge pas. C'est le fun, ça! Madame Fais-pas-ci, fais-pas-ça n'aimait rien d'autre que ses cartes. Et Titon, lui, aimait tout! Sauf Madame Fais-pas-ci, fais-pas-ça. Fais-pas-ça! Oh, oh! Oh, oh! Oh, oh! Fais pas ça! Fais pas ça! Fais pas ça, fais pas ça! Fais pas ça, fais pas ça, fais pas ça, fais pas ça! Elle n'a jamais elle dans la vie! Un beau jour, Titon a eu une idée. Madame, fais pas ça, fais pas ça! Me semble que ça frappe à la porte. Ah oui? Ben, j'ai rien entendu. Je suis tellement concentrée! Mais qui est là? Aïe! Mais qui est là? Il n'y avait personne. Dérange-moi plus comme ça, mon as de pique. Maintenant, je suis toute déconcentrée. Madame Fais-pas-ci, fais-pas-ça est capable de rire. Waouh! Ça a marché, ma petite blaguette. Non seulement Madame Fais-pas-ci, fais-pas-ça a appris à rire,
Le petit homme lui a démontré qu'avec du plaisir et de la bonne humeur, tout devient possible autour de nous. Ne fais pas le dupé, mets du bonheur dans ton cœur, ce sera ton atout pour avoir de la chance partout. Fin. Sais-tu que chanson je fredonne? As-tu deviné? Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire un mot. Ma chandelle est morte, je n'ai plus de feu. Ouvre-moi ta porte pour l'amour de Dieu. Derrière les nuages, la reine de la nuit éclaire les passants et veille sur l'ami qui dort profondément. Lune ronde, ronde lune, demi-lune, pleine lune, elle change de forme et se transforme. Avec lui, je fais toutes sortes d'affaires. J'ai un grand-père dont je suis fière. C'est un ami extraordinaire. C'est un ami extraordinaire. Tous les deux, on invente des jeux. Tous les deux, on joue au soccer. Il me raconte de belles histoires. J'ai toujours hâte de le revoir. J'ai un grand-père dont je suis fière, qui voyage autour de la terre. J'ai un grand-père dont je suis fière, et je l'aime gros comme l'univers. Et je l'aime gros comme l'univers. Quand tu dois partir en voyage, je lui souris avec courage. Moi j'ai peur qu'il m'oublie. Mais à son retour, je vois bien qu'il m'aime toujours. J'ai un grand-père extraordinaire, mon grand-papa d'amour à moi. J'ai un grand-père dont je suis fière, et je l'aime gros comme l'univers. Et je l'aime gros comme l'univers. Et je l'aime gros comme l'univers. Julie Pierre. Grand-papa! Grand-papa, t'es revenu, je suis contente. Moi aussi, je suis contente de te retrouver, mon petit soleil. Oui. Tourloute tout le monde! À la prochaine!